Христос воскрес! І з першым дзвоном ударю я земным поклоном во славу Господа Христа. Яка довкола красота! Ушытка челядь коло храма днесь Богу молить ся до рана. Христа воскресшого стрічають, імня Його туй прославляють. Огинь на землю нам спустив ся, Христос, як Бог наш, возродив ся. Воскрес из мертвых і восстав, смерти Його смерть поправ. В Ракашці дзвоны задзвонили, і люди в радости застыли. Осячує ся кажда Паска, Ісусова до нас то ласка. Дому паскы мы несеме, на стул із трепетом їх кладеме. Ушытка файта в Ракаши і радость в каждого у души. Ґазда нам паску нарізає, дарабчик каждый туйка має. І видить ся, што із самых небес нам кажуть: воістинно воскрес.